amuah ngojek sari tadi? Apo lah langang bana urang rasonyo. Dari tadi dah lamo dapek urang mak tu. Wak pagi tu. Lai dapek surang ni, dapek ti 3.000 ni, mantap urang ka torek tu ah. Iko lah ado catalua jo ah, setoran ka diapun hari kini ko. Iko lah abih pitih dinyo. Cubo padiah-padiah lo lah. Padiah-padiah lo langang ni lah. Ko sajak online ko ah, lah ado urang itu. Jah? Sajak ojek-ojek online ko ah. Yo, online ko. Lah apo se ojek wak kini nyo. Dak tantu arah, dak arah. Tantu arah wak itu. Penghasilan agak kurang lah nyo ah. Ah, kakak lagi. Ah, kama tu urang deh? Deng, apo? Torek, pek ti 3.000 deh nyo. Ah, jam bara kalua deh? Den subuah lah kalua deh. Dah, bara kalua? Tangah hari kalua deh. Iya, iya. Sudah nan subuah sajo kalua, dak apo doh. Iko pi pagi banyak nah karajo. Batua jo kecek urang gerek dulu dah. Kalau siang ko rasakinyo cotok di ayam ah. Udah siang-siang ajo ka kalua. Tapi banyak karajo apo tadi. Lamo pi dia puang tadi dibalian ka kopi tu, pacah taluang deh. Yo itu dah, mau pagi-pagi sae dah. Obe, bini di rumah iyo, aja. Obe ngopi-ngopi lai. Dah masuak mah karajo sakolah ko. Dah awak tunggu-tunggu je lah kat sini. Kecek den, lai amuah ang. Kok dak amuah dak baa tu. Jaleh se dak amuah den, cah kalu urang nyako lah. Kaba-kaba den ka pai piliah-piliah lo malam iko. Ayolah pilik kini se ang ah. Alai. Dak boleh taralah dong ah. Ah, tu sewa dah. Ah, garok-garok je deng mah, ado sewa kini. Ciyo cigok lah ka dapan ni lua. Mode tu urang dibok boncik lah. Jauah-jauah gadang antuk lagi dakek. Bok diang. Maleh den bok. Eh, dak maleh bok urang gek tu nyo. Tu beko kamari nyo, ah, kecek wak. Wak kecek saya kok duduak-duduak siko kok manga gek dak. Ha, di ko wak kecek tu kan nyo gadang bana badan tu. Bakilah-kilah se lah, wak. Tu kalau ado tukang ojek. Panek awak bajalan. Awak lah gaek ko jirak talok. Ah, tu lai, ah, tu yo nampak tukang ojek. Ang tukang ojek kah? Eh, wak ndak mojek doh, Pak. Iko ndak mojek, Pak. Ang tukang ojek? Dak, dak, wak ndak mojek dah. Apo budang ado sagek ko, den? Gek, wak ndak mojek doh, Gek. Ado mojek cang tadi, kini lai ndak mojek siang lai. Dak. Antu lah, Pak. Ah, baa carito baturu-turu se baduo ko. Kok ndak mojek mangang tagak siko ko. Asa boncik-boncik urang ka iko dak amuah ambo ko. Pisik bano tok ko. Malatuh, malatuh bano iko, Pak. Deh, situ bana muncuang ka den. Den bayia bara ojek ang ko. Pitih ko mah. Lai ado pitih. Ma tukang ojek siko lai. Di apo ni nah, jalan lagi kini. Cak itu urang anak-anak kini. Dak santun ka urang gaek. Mantan awak se dak amuah lai, kok awak bayia. Lai bapitih tu awak. Oh, Tuhan. Elok taruang lo ko. Ojek lah. Iyo dah. Ka Tabek Pala bisa lah. Bisa dah. Bara ongkos? 15.000 dah. Mahal eh. Eh, itulah murah dalam manolong awak ka awak tu dah. Tahu awak pai ka Tabek Pala lo ah. 3.000 ongkos eh. Itu ojek mah, ado pun iko tadi Honda je, Honda berkelas nampak dah. Oh, sehari naiak. Iya. Itu je sia udah apa ya? Lah. Eh. Ah, marang. Ang waang ka waang, sia biang lah pacah talua di wak den lo lah lei. Ya udah, salah dah. Ada jawab, jawab dah. Ah. Waang ka waang sia di tadi. Nak waang sia nak makan, tapi urang nak makan lo. Bagus sia dah, agak pangaja. Agak garik macik dah. Nah, ni pai lo. Ah, jegok-jegok ko sia. Sampai bayang di ko ko. Kan dah bagian lo awak lei. Deh, paruik lah litak lo ah. Nan sewa dak ado tambah. Pulang mah cak tu ah, makan cak tu. Assalamualaikum. Ah, apalah anak tadi. Assalamualaikum. Leh, panek bana awak. Dak amuah tukang ojek tadi mantan, bajalan kaki awak. Anak tadi. Jel. On, Jel. Jel. Iyo, Pak. Kama, Jel? Buek sampah balakang, Pak. Mari lu, mari lu. Buek sampah ko. Pi ka steng lah. Stengnyo? Ciek deh, Bar. Ha, buek santa lu deh, Pak. Baiklah. Ah, panek dah. Ko kopi untuak apa tercinta? Ah, tu iyo anak apa? Ko manih ko? Insya Allah. Alai manih anak apa lah. Ko angek bana, iyo. Tapi dak apa, ambuih lah. Mambuih dak buliah lah. Masuak kuman ka dalam tu. Ba lah masak tadi? Alah siap. Alah siap. Kama apa, Ri? Ni mantan apo? Mantan bareh ka sawah pun ni nah. Tu jo apa pulang tadi kah? Kan itulah, dak nyo anta tukang ojek tu, tukang ojek baduo sinan nah. Awak lo nyo katai-katai, nyo kecek dak pitih apa gitu. Lamo nyo mantan apa lah. Anta badan apa sakadang baru atau sakadang apo, ko ndak tahu apa dah. Dak amuah nyo anta dah. Dak apa berang, Isa. Balong ka berang urang nyo dak amuah mantan awak. Tu ka dipaso urang mantan awak. Dak bisa dah. Lah sumbayang pa tadi ko? Astagfirullah, iyo, lah jam bara hari ko? Eh, lah nak abih wakatu sumbayang apa dah? Tuhan. Pa ka balakang dulu deh. Jan lamo-lamo lo, Pa. Ya Allah, dah. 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 Oi, dah, oi. Jagolah lai, tu kami manyabik tadi. Nah. Ndak jawi nan gapuak, awak nan gapuak. Jadi jago, oi. Capeklah. Lah, lanjuik tadi. Lah jam 3 ari jak tadi lai. Ha. Lah masak lo samba. Urang baru ka jago. Jam bara ari? Jam 3, ha. Iyo, takandok lah. Jawi tu, jawi tu sabik tu. Jawi ka masak. Hujan ari nah. Iyo, manyabik tu lah. Mangkok tu pindah cik lah. Tapi, nan sanjo sari. Bia ndak kopi cik lo deh. Lah, tabukak mangana udah. Ko rabah lo dari sawah ko. Santai deh. Abih gulo dah. Aia se lah deh. Ndak ado kopi deh, Diak? Ndak, pi udah kopi satiok ari baa lo doh. Patang bali kopi tu. Piti, dah se lalok-lalok se modekonyo ah. Iyolah, iyolah, ko sudah minum leh. Minum se lah tu lah tu. Ado kopi dah. Tu jam bara dah kopi manyabik kini ko? Ka pai deh ngak. Apo mah? Pegi. Kalua nyo sabanta ko, alun ado nyo pulang lai doh. Nak sorang lu, nak sadang di rumah nyo doh. Memang lalai taruih. Tu mojek, mojek, Pak, mojek, Pak. Nyo lah kalau ka mojek nyo, kalau baok pitih pulang. Nak babini tu nah. Tu anak jan dimanjo-manjoan. Selah. Tu ah, malonjak-lonjak nyo. Laki-laki nyo dah, padian selah. Patuik ka bisa nyo nolong manyabik deh, nyo antah ka ma nyo. Bia nak nyo nikmati masa-masa remaja. Iyolah, iyo ngarati udah nah. Cuma nyo anak tu jan dimanjo bana. Mudo se. Dari lah ujan lah, awak ka pai bapoleh-poleh ko. Mintak lah. Assalamualaikum. Oi. Manyelonong cak masuak kamari dang tu ah. Ramang jak pagi pai main deh. Baru ka pulang tu. Dari ma ang? Pai mojek, Pak. Iyo mojek ang. Dia dak pai malalang. Mintak, Pak. Pitih minyak mintak jo ka den. Dek jawi lun batabik lah tu ah. Anak sorang nyo dak lo tolong awak dinyo tu. Nah, induak nyo bela-bela jo anak nyo. Nampak awak berang nyo beko di balakang awak nyo bela anak nyo. Yo udah biak-biak se, udah baru jago lalok lah biak-biak, langsuang lah manyabik tadi, bae lalok dah. Yo anak tu dak dibela doh. Manyabik tu karajo den tu nah. Kalau lele den sorang sia tu manyabik nah. Tu a guno anak. Dak dibela jo anak tu doh. Tu demi nyo bisuak jan nyo ka babini majuak anak urang bisuak. Tapi lai nyo pai mojek cek nyo tadi. Lah payah den mangecek tu nyo. Dah yo. Balakang ni duko, sampai nyabik duko, bagi-agiah nyo ati, apo, bela-bela nyo. Iyo nyo pijak-pijak tu, Wak. Maja anak pai se, pai se, lah, makan dah lah. Iyo lah, udah manyabik dah. Iyo lah, dah. Ye, dapek laki. Karajo lalok, disuruah manyabik bae lalok. Biak-biak lo nah. Mak. Ya lah, sudah nak makan tadi ko. Lah, Mak. Ka ma lai ko? Pai puleh-puleh, Mak. Eh, lai gadih lo. Iyo, cak, Mak. Eh. Tak teh. Tak teh. Ko ado teh sirah di saku ama. Iyo, banyak, Mak. Eh, jan kek isian lo kapa dak ko, biak-biak lo, muncang lo beko. Deh, Mak. Payah lah, Mak. Elok-elok lah deh. Oh. Jago minantu amak elok-elok deh. Ya. Nah, itu lah deh. Assalamualaikum. Salam, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak se dah, Mak. Eh, la ilah. Tambah janiah se, Ma. Lah baco ubi di kubak. Deh. Eh, dah geser engko se dah. Eh, geser lah ka balakang tu, sagan wak dek urang. Tapi lah awak baduo hari sagan. Lai sehat-sehat sajo? Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Eh, geser lah dah ka balakang tu, ah. Nampak dek urang beko. Indak baa. Ado se urang tibo ba dek dah ko. Indak, pai lai di rumah baduo nyo. Ado salah. Ko sia ko? Sia, Jan? Ko sia ko, Jan? Ndak kenal lo, Pak. Ndak kenal, manganyo ka rumah. Nyo gaduah-gaduah se. Nan nampak nan sia ko? Dak paralu ang tanyo den, den ka mananyo ang. Bia ang datang ka rumah den. Ang tukang ojek tadi kan? Iyo, Pak. Baa kok dak amuah mantan den? Pi dak tahu, Pak. Baa kok dak tahu ang lah? Pi ang tukang ojek, dak amuah mantan urang gaek tu. Bukan dak den bayia ojek ang, den bayia ojek ang tu. Eh, sorry, Pak. Maaf, Pak. Maaf, maaf, cecek ang. Iko urang iko, Pak. Iyo. Apa tadi dari bawah tu ah, mintak antan. Dak amuah nyo mantan, nyo baduo tadi kawan tu nah. Iyo, Pak. Ka dak bayia ojeknyo. Ado kini mangang ka rumah kah? Hari partamo yo Angel, Pak. Angel ko sia? Polek, Pak. Yo, polek Angel. Indak, kenal si indak doh. Angel ko anak den, tau dang? Lai, Pak. Anak den Angel ko. Lai, Pak, tau, Pak. Bisuak jam badakek-dakek jo nyo lah, Jal. Nah, pakecek an. Dak bataratik. Badoh, men. Jak, remo rancak bana dah. Eh, dak ado baliak dah. Eh, elok bana dah. Makasih banyak dah. Ah, ya. Dadah. Yo. Elok. Nanya, nanya. Oke dah. Eh, ayah. Tahu cek iko. Batu kalau mahal, payah kah. Assalamualaikum. Pak. Udah. Eh, oke. Dari ma, Ki? Dari Simpang Ampek, Pak. Oh. Ba dak karajo den lah, Perai? Perai. Hari Sabtu kini. Oh, iyo, iyo. Dek libur tu, caliak Angel sabanta lu, Pak. Iyo, iyo. Alah jaleh, Riang. Iyo, Pak. Iko tunangan si Angel. Nah, jadi Angel ko lah batunangan, jan digaduah-gaduah juo. Lai ngarati? Lai, Pak. Dak situ tu, Pak. Ha. Pak, saya pulang dulu, Pak. Ayolah, elok-elok jalan deh. Pak. Dah. Yo. Kini baa caro ko, Jel? Salamo iko awak mapan hubungan, lah bajodoh se urang lain. Tak takana maso-maso awak dulu lai. Manga awak dulu, Da? Main keleriang awak baduo, lari-lari awak, gai. Eh, dak ado dulu, Da. Inyo pandai buek-buek. Pak, ka awak mudah ikut mah. Awas ah. Eh, mato den nampak.